Inget cang jak lagu cang pidan to. Lagu apa? Lagu nganten. Kudang taun asané lagu to nah, 2 taun. Yén ba sing ada gaé kéné ya. Makita ba cang ngending lagu to. Tengeling ba cang ngending lagu to nah, Mangli. Coba, coba, Lé, kan ja mara to nadané, coba inget-ingetin cang malu. Mulai nah. Ngenehang rasa titiang dadi nak eluh, setata inget nila sang raga. Ulian tresna magedi ngayahin beli, nganten joh tekén rerama. Setata inget tulus sayang rerama, ngayahin tiang kanti tiang keling. Sing mandingan, ené mula pilihan, kodrat tiangé dadi anak eluh. Né jani beli, ané arepang tiang, dadi pengganti sayang i rerama. Ajiang ja tiang, dini tiang dadi kurenan beli. Inget ké beli, dugas nyuang tiang, reraman tiangé ngeling sigsigan. Ngarepang tiangé idup bagia dadi kurenan beli. Ngarepang idup bagia dadi kurenan beli. Ini ngujang ngeling, ih. Eh, Li. Li seharusnya nawang, nawang, Li. Lagu cang to teton mewakili perasaan seorang wanita, nawang, Li. Apa buin ngantené to joh, nawang, Li. Joh ngajak rerama to, nawang. Itu kan suatu resiko. Yén iraga suba mademenan, to harus kan tanggung jawab, walaupun di ujung sana ataupun di sini tempatnya kan sing dadi masalah. Oh, Li luung orang tanggung jawab, dadi ben tanggung jawab géna. Eh, Li to pang harus nawang, nawang, Li. Yén pidan dugasné bajang to ya, nak luh teton ya tidak bisa jauh dari yang namanya skincare, nawang, Li. Ketika dia sudah menikah to pang Li nawang, masih nawang, Li. Engkén. Nak luh to rela dia tidak menggunakan skincare, nawang, Li. Mana apa? Nak luh to hanya butuh satu. Apa to? You care, nawang, Li. You care, you care, you care. Apin care sing lah kecer. Apa orangé? Ceker.